Movies. 1, 2, 3, first word. Movies. Go. Movies. Wow! Movies na iyo, Pito. Hindi tayo pamilya sa movies. Wow! English, Tagalog. Wala, movies. That English. Time. Answer. 4, 3. High School Musical. Hindi. Anong movie? Ready, second word. First word, go. Movie pa rin yung movie. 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 Ay, gali na. Alam ko na. Describe nyo kung ilang syllable, gano'n. Ay, tugan! Huwag ka muna tumingin, Fred. Dali na. Ayos na. Alam ko na yan. Sabi mo kung 3 syllable. Sabi mo, sir, dali na yan. Gano'n na. Syllable yung gano'n ha? Seryoso si Papa. Ay, dali na yan. Nice, yan. Nice. Quiet. The Quiet Place. Movies. Ay, dali. Parang ni ano yun, ni Justin. May di. Go. Game. Next. Hoy, wala pong ano. Aray ko! Tama na doon sa Sakit sa umpisa. ulo. Sakit yung para kayo mag-posing! Papakita ni Sir lang. O, game. 9, 8, 7. Kuya ka kahit ano. Sabihin yung answer ni 4. Ako sasabi! Don't breath. Ako na magsasabi! Don't breath. Hindi, mali. Oh, tama. Don't breath. Hirap. Dapat pa nahuhulaan din. Dapat pa tanong ang mga Paano niya i-action yun? Oo. Pass, kung mahirap pass. Pwede naman. Pwede? Oo, pwede naman. Oo, madali lang yun. Okay. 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 Gawin ko lahat para mali ako. Okay. Hoy! Oh, gaya-gaya.
perfect. Perfect. Oh, perfect. The roof, the sky. The roof nga, the roof. Wala, maingay si Sir ano, Odaya. Support ka, support. Ang galing ni Sir Mike. Up. Ay! Yes! Ay, manguna sa atin. Ay. Ilaw mo daw yung manunod. Ang ganda, ang ganda. Perfect, perfect. Ganda. Oh, God. Aray. Ganda, ang ganda. Ganda. Oh, next, next. Next, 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 next. Oh, ganda. Perfect. Perfect dead. Oh. Oh, next, next, next. Oh, next. Warning. Oh, iba. Warning for ano. Dali na yan, Papa. Yes! Oh, oh, yeah, game. Next. Yes! Nice, Mike. Dali na yan. Okay, fast. Dali na yan, Josh! Galing talaga. Okay, answer. Galing. Saan na iba kayo? Oy, nagsasalita. Yun! Yun! Ikaw, oh, game. 10, 9, 8, 7. Mali. Ano? Ano? The Karate Kid.